Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi dari awal tuh salamnya itu udah meyakinkan dulu. Tak boleh di awal tuh Assalamualaikum warahmatullahi, macam belum makan. Jadi suara kita tuh kita kuatkan sedikit. Kalau rasa jamaah tuh dia tak ada respon, boleh kita pancing dengan pantun. Kalau tuan menangkap balam, balam ditangkap di tengah halaman. Dari bunyi sambut salam, nampaknya jamaah belum sarapan. Jadi itu cara orang Melayu untuk membangkitkan macam mana orang merespon. Dan kita kalau belum kenal dengan orang, kita ada rasa takut, ada rasa segan. Tapi bila berpantun, dia menjadi cair, menjadi clear, menjadi sesuatu yang menarik. Itu cara orang Melayu bertutur kata. Kemudian diawali dengan pujian kepada Allah. Kullu amrin zibalin, semua amal yang baik, walam yubda bi bismillah, kalau tidak dimulai dengan bismillah, fahuwa aqta', amal itu putus, tak bernilai di hadapan Allah. Itu maka diawali dengan dua riwayat, satu bismillah, satu lagi hamdallah. Maka dua-dua boleh. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian salawat. Sebab majlis itu kalau tidak disebut salawat, maka majlis itu antana jifah, majlis yang busuk. Antana busuk, jifah bangkai, berbau, maka disebut salawat. Biasa seiring hamdalah dengan salawat. Biasa dipilih kalimat yang ujungnya sama. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala al-qairil ghurril muhajjalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Jadi kalau awal tu din, in ujung. Tapi kalau ujungnya at semua ujung. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadaili wal karamat. Kita tengoklah, kalau jamaah kita tu dia faham bahasa Arab, boleh kita baca agak panjang sikit. Tapi kalau dia yang awam, tak usah panjang, nanti dia tertidur. Jangan-jangan dia sangka terlampau panjang, dia pula angkat amin, amin, dia sangka majlis dah selesai baca doa. Kemudian jangan lupa menghormati, itu juga sunnah. Laisa minna, tidak dianggap sebagai umat kami, kata Nabi, man lam yarham saghirana, yang tidak sayang kepada anak-anak, walam ya'rif syarafa kabirina, yang tidak hormat kepada orang tua. Itu maka ada penghormatan sesuai dengan negeri daerah masing-masing. Ada yang guna saya hormati kalau di tempat saya, ada yang berhormat, ada yang berbahagia. Kalau kita lupa guna bahasa Arab. Sayyid Amid Kulliyati Ad-Dirasat Al-Islamiyah Fadilatul Doktor Syarif Adul Hafizahullah wa saddada khutah, matta'anallahu bituli umurihi wa bihusni adabihi wa lutfihi. Jadi jangan kita sangka orang yang bahasa Arab itu kerana dia hebat, rupanya kerana dia lupa guna bahasa Melayu, dia cakap bahasa Arab. Kemudian ashabi ad-dakatirah, sahabat-sahabat saya, para pensyarah, para doktor, ru'asa asy-syu'ab, para pengetua-pengetua syu'bah usuluddin, syu'bah asy-syariah al-islamiyah, lalu kemudian at-talabah wa talibat, para siswa, para mahasiswa sekalian. Mudah-mudahan Allah mencurahkan rahmatnya untuk kita semua insyaallah. Lalu kemudian dimasukkan doa di situ. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Itu doa Nabi kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas, ya Allah, dalamkan agama, fahamkan agama, dalamkan pemahaman Islam. Amin ya rabbal alamin. Barulah kita masuk kepada tajuk. Usahakan waktu kita menyampaikan itu, mata kita memandang kepada semua. Jangan kita hanya menengok teks saja, lepas tu kita tengok rupanya orang dah tidur semua.
Nah, kita tengok semua dari ujung sampai ke ujung, menunjukkan bahwa ruh kita itu bersama. Tapi kalau memandang orang, jangan tengok mata dia. Yang kita tengok itu dari kening ke atas. Sebab kalau kita tengok mata dia tengok kita tersipu pula. Jadi yang kita, walaupun mata saya nampak ke sana, tapi yang saya tengok itu bukan mata, yang dari kening ni ke atas. Sebab ada orang yang bagi kuliah, dia selama bagi ke atas saja. Kita sebagai hamba Allah ke bawah pun tidak. Wabtaghi baina dzalika sabila. Jadi kita tetap tengok. Kalau di situ ada lelaki, ada perempuan, sama tengoknya. Tengok perempuan, tengok lelaki. Jangan lebih lama tengok perempuan. Nanti orang curiga lama-lama. Ini gatal nih kata dia. Itu. Jadi ini semua menjadi perhatian. Walaupun subjek saya tentang harmoni dan hidup berbilang kaum, tapi bagi saya ini penting. Sebab Dr. Syarif bagi tahu saya, ini pertemuan Ustadz ini pertemuan yang special, edited, limited edition. Karena berjumpa dengan orang-orang yang luar biasa. Kalau yang membagi kuliah ini biasa di luar. Semalam saya dari Brunei Darussalam, hari ini di Sabah, esok ke KL, lepas tu ke Riau, lepas tu nanti ke Natuna, lepas itu. Jadi Ustaz rehat bila? Kita akan rehat nanti di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jawabnya so sweet. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okay, next. Kubah masjid itu dari Rom, Bizanti nama kaisarnya, maka kerajaannya disebut dengan kerajaan Bizantium. Rom. Ada satu surah dalam Al-Quran, Ghulibatir Rom fi adnal ardi min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Rom sekarang. Yang kedua, menara masjid itu diambil dari Mesir, dari laut Mediterania. Nama kotanya Alexandria, sebab kota itu diasaskan oleh Alexander the Great, maka kotanya bernama Alexandria. Mereka suka membuat nama menjadi negara. Alexandria sebab Alexander, Bizantium. Jadi kalau Abdul Somad membuat negara Somalia. Jadi itu bukan dari Islam. Menara itu bukan, tak ada Nabi SAW suruh wahai orang beriman buatlah menara, wahai orang Islam buatlah kubah, tak ada. Jadi kubah dan menara datang dari luar Islam. Ini menunjukkan Islam itu bukan eksklusif, tapi inklusif, terbuka. Semua peradaban boleh masuk. Kalau kita pakai 5, kalau tidak ada zaman Nabi bid'ah, maka kubah bid'ah, menara bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar, masuk neraka semua. Tapi kubah ada. Jadi kalau ada orang mengatakan agama Islam itu agama yang sangat tertutup, tidak boleh peradaban lain masuk, ini contoh masjid, ada yang datang dari Bizantium, ada yang datang dari Mesir. Maknanya apapun boleh masuk selama bukan masalah akidah. Kalau dalam masalah akidah tak ada tawar menawar. Wala ana abidum ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum. Mic ni pun bukan sunnah. Ini mic ni bukan dari Islam. Kalau mic ni dari Islam, dari Arab, ini tertulis bukan on off, al hayah wal maut. Nah, hidup al hayah, mati maut. Ini semua datang dari luar Islam. Maknanya kita orang Islam, kita boleh hidup harmoni, produk dia boleh kita pakai selama bukan dalam masalah akidah. Sebab kalau akidahnya masuk ke dalam agama kita, berubah. Agama dia berubah, agama kita pun berubah. Itu yang disebut dengan sinkretisme. Ini pernah terjadi di India. Sebab kaisar ingin rakyatnya ini hidup harmoni, maka diambil Hindu, diambil Islam, dicampur. Itulah dalam filem berjudul Jodha Akbar. Jodha
Tak Islam, akbar Islam. Dalam Islam kita hormati orang, kita boleh hidup berjiran tetangga, kita boleh hidup dalam satu kerajaan dalam masalah sosial. Adapun dalam masalah akidah, maka jelas la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini dari masjidnya saja sudah menunjukkan Islam menerima orang lain dan dia hidup harmoni. Next, Khandaq. Khandaq itu parit. Lalu kemudian Nabi SAW, apa kata Salman? Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inna kunna bi ardi Faris. Kami di Persia. Persia itu Iran sekarang. Mereka menyembah api, majusi. Idza husirna, kalau kami dikepung oleh musuh, khandaqna alaina, lalu kami menggali parit. Menggali parit yang kira-kira kuda tak boleh melompat. Apakah boleh kita pakai strategik ini di Madinah? Sebab Salman takut juga nak pakai ini. Maka Nabi SAW, wa asra'a Rasulullah SAW ila tanfidhi hadhil khutbah. Kata Nabi, sila gali parit. Dan Nabi pun ikut menggali parit. Nabi menarik jubahnya ke atas, nampak peluh di perut Nabi, nampak tanah bercampur dengan keringat Nabi Muhammad SAW. Jadi dalam satu riwayat itu banyak hikmah. Apa yang kita ambil tentang harmoni di sini? Bahwa umat Islam boleh mengambil strategik perang walaupun dari orang tak Islam. Faris bukan Islam. Jadi sekarang kalaulah ada orang menuduh umat Islam, umat Islam ini katanya Islam, tapi kenapa dia pakai produk dari tak Islam? Produk boleh kita pakai, strategik boleh kita pakai, ilmunya boleh kita pakai. Yang tak boleh itu adalah akidah dan ritual ibadah. Adapun lain daripada itu boleh. Sembahyang khusyuk, Allahu Akbar, bila ditengok tertulis made in China. Sembahyang di sajadah, saudara kita, sesama manusia. Jadi Islam adalah agama yang menjaga harmoni, boleh hidup bersama. Jadi tuduhan-tuduhan bahwa Islam ini adalah eksklusif, Islamophobia. Dari mana datang ketakutan terhadap Islam? Memang kalau kita tengok orang putih, orang Europe, orang Amerika, cubalah tonton film-film dia ada psikologik ketakutan. Dia duduk di tepi laut, dia takut nanti ada makhluk naik dari dalam laut, namanya Godzilla. Kalau dia duduk sendiri di tempat parking, dia takut nanti kereta-kereta ni berubah jadi makhluk yang akan membunuh dia, namanya Transformer. Kalau dia menengok langit, dia takut nanti di langit itu akan ada makhluk yang datang, namanya alien. Begitu juga ketika menengok orang Islam, dia takut jangan-jangan orang Islam ini akan menguasai Amerika, Islam ini akan membunuh, Islam ini ketakutan. Takut dengan air, ada orang yang takut dengan air, menengok air takut, namanya aquaphobia, takut dengan air. Jadi kalau ada kawan saya ini takut dengan air, Ustaz, tiap pagi tak mandi. Takut dengan Islam karena dia tanggap, maka Islam ini wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahmat. Okey, next. Oh, tunggu, balik tadi yang tadi. Ini Ustaz ambil dari mana nih? Ini diambil dari Ar-Rahiq Al-Makhtum, muka surat 274. Nama penulisnya Syekh Safiur Rahman Al-Mubarak Furi dari India. Ini perlu saya jelaskan sebab ini nanti akan masuk dalam exam ujian. Nanti saya nak bagikan contoh soalan. Nanti contoh soalannya, translate teks ini ke dalam bahasa Melayu.
Coba istimbat berapa hukum yang boleh diambil dari teks ini. Lebih kurang begitulah. Sebab yang membagi kuliah ini namanya UAS. UAS itu ujian akhir semester. Oke, next. Nah, Allah Ta'ala bagi kita akal. Akal. Siapa yang wajib sembahyang? Baligh berakal. Maknanya kalau tak ada akal, boleh tak sembahyang. Jadi kalau ada kawan tak sembahyang, berarti tak. Akal ini datang dari Allah. Lalu kemudian Allah bagi lagi namanya ayat. Nah, ayat-ayat ini ada ayat yang tersurat. Al-Quran, Sunnah. Wa anzalna ilaika dzikra, kami turunkan kepada engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam adzikra. Adzikra nama lain dari Al-Quran. Litubayyina linnas, engkau jelaskan isinya. Isi Al-Quran engkau jelaskan. Isi Al-Quran yang dijelaskan Nabi, penjelasannya itu adalah sunnah. Ati'ullah, ikut Al-Quran, wa ati'ur Rasul, ikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Dari Al-Quran dan sunnah ini lahirlah 3 ilmu. Yang pertama ilmu aqidah, yang kedua ilmu fiqh, yang ketiga ilmu akhlak. Itu secara am. Tafsir, syarah hadis, usul fiqh itu adalah ketika akal berjumpa dengan teks. Berapa dasar pengambilan hukum Islam? 10. Quran, hadis, ijma', qiyas, syar'u man qablana, saddu zara'i, qaulu sahabi, istihsan, istishab, Marilah kita kembali kepada Quran. Semua hukum ada dalam Quran. Nanti orang isap daun ganja, daun yang boleh membuat dia fly. Kemudian bila dia isap, datang orang mengatakan, jangan kau isap, itu haram. Saya dah buka dari surat Al-Fatihah hingga ke An-Nas, dia tidak ada dalam Quran. Marilah kita kembali kepada Quran. Wah, itu boleh berbalik ke kita. Makanya sumber reference hukum Islam bukan hanya Al-Quran dan Sunnah, tapi ada qiyas. Kenapa ganja, narkotik, sabu itu haram? Kerana diambil illat, sebabnya adalah merosakkan akal, menghilangkan akal. Dikiaskan kepada khamar. Hurrimat alaikumul innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun najis min amali syaitan, perbuatan syaitan, fajtanibu. Maka semua yang menghilangkan akal haram. Khamar Ustaz haram, daun ganja haram, buah kecubung haram, minuman yang boleh menghilangkan akal haram. Akal saya ini hilang sejak saya melihat wajahnya. Nah, itu lain lagi. Itu lain. Adakah akal boleh hilang sebab perempuan? Ada. Ada seorang lelaki bernama Qais. Qais ini melihat perempuan yang cantik jelita bernama Laila. Lalu sejak melihat Laila hilang akalnya. Maka dia disebut dengan Laila Majnun. Majnun artinya gila disebabkan oleh Laila. Tak jadi menikah sebab ayah Laila tak bersetuju. Akhirnya dia pun gila. Suatu ketika orang bertanya kepada Qais, "Alaila turidu amid dunya wa ma fi tawayaha?" Kalau kau disuruh memilih antara dunia, memilih Laila atau dunia beserta isinya? Apa jawab Qais? "Laghubaru ni'aliha ahabbu ilayya wa ashfali balwaha." Debu yang menempel di selipar Laila lebih ku cinta daripada dunia beserta isi. Boleh untuk status esok pagi. Nah, ada ayat yang tidak tersurat, tak tertulis dalam Al-Quran. Itulah dia ayat semesta alam kauniyah. Inna fi khalqis samawati, langit, wal ardi, bumi. Berpikir tentang langit, itulah dia astronomi. Berpikir tentang bumi, itulah dia ilmu geologi. Berpikir tentang perputaran siang dan malam, itu semua ilmu-ilmu Allah. Jadi yang mendapat pahala
mendapatkan surga bukan yang hanya belajar di fakulti pengajian Islam. Awak belajar di mana? Saya di Sains Teknologi, neraka jahanam. Mereka ini belajar ayat juga, tapi ayatnya ayat kauniyah yang puncanya adalah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayat. Itu juga ayat bagi siapa? Liulil albab, bagi orang yang berfikir. Siapa ulil albab? Alladzina yadhkuruna Allah, menyebut Allah qiyaman, tegak, wa qu'udan, duduk, wa ala junubihim, berbaring, wa yatafakkaruna fi khalqis samawat, berpikir tentang langit, wal ard, bumi. Lalu apa kata dia? Rabbana ma khalaqta hadza batila, tidaklah yang kau ciptakan ini sia-sia. Punca daripada ilmu dalam Islam adalah faqina azaban, takut kepada Allah. Belajar sains, takut kepada Allah. Belajar medik, takut kepada Allah. Belajar perubatan, takut kepada Allah. Belajar, takut kepada Allah. Tapi yang paling takut kepada Allah adalah yang belajar dalam fakulti pengajian Islam. Jadi kalau ada orang belajar di fakulti pengajian Islam, tak ada rasa takutnya kepada Allah, dia perlu banyak beristighfar dan bertaubat. Doakan supaya Ustaz Somad yang menyampaikan ini pun takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Next. Inna fi khalqis samawati, astronomi, wal ardi, geologi, wa ikhtilafil laili wan nahar, meteorologi, klimatologi, geofisika. Alladzina yadhkuruna Allah, smart, spiritualnya smart. Banyak orang yang secara intelektual tapi spiritualnya jahil, bodoh. Maka umat Islam ini seimbang, yang akhirnya dia akan takut berbuat dosa dan dia bertuhan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bertuhan, bukan berhantu. Tuhan, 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 bertuhan. Nama Tuhan itu siapa? Allah. Itulah tadi yang kita tegak, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Qudus. Itulah sedapnya kalau kita menyanyikan Asmaul Husna beramai-ramai. Yang tak hafaz, tak tahu, tak apa-apa. Yang penting gerakkan aja mulut. Ya man huwallahul ladzi. Next. Allah Subhanahu wa ta'ala ciptakan manusia. Kita boleh hidup harmoni bersama kalau kita sama-sama tahu bahwa asal kita sama. Kalau nak tengok perbezaan, satu ayah, satu ibu, satu perut, orang yang kembar pun ada perbezaan. Kawan saya ada kembar, berbeza sifatnya, berbeza. Tapi kalau kita nak tengok kesamaan, kita ni sama. Kalau nak tengok perbezaan, saya dari Malaysia, saya dari Sabah, Sarawak, kamu dari Indonesia, kamu dari Brunei Darussalam, kamu putih, saya hitam. Tapi kalau kita tengok persamaan, kita semua berasal dari asal yang sama. Inilah awalnya kita berubah, dan puncanya itu gambar saya. Lepas tu kita, ini perlu saya jelaskan sebab nanti ada yang tengok, nanti ini kan nanti boleh dibagi slide ini kepada semua pelajar penuntut. Tengok ini macam-macam Ustaz Somad. Itu memang saya. Lepas itu kita pun akan berubah tua, layu, dan setelah itu kita pun akan mati menghadap Allah SWT. Yang ada rasa fobia, takut, yang bagian ini cut, buang. Sebab bila tengok ini nanti tak boleh tidur malam. Asal kita sama, dari mana kita datang sama, maka apa yang membuat kita tidak boleh hidup harmoni bersama di atas bumi milik Allah, Tuhan yang kita sembah, dan kita makhluk yang sama akan kembali kepada Allah SWT. Tolong kalau waktu saya dah habis, tolong bagi tahu, tak apa-apa buat surat kecil atau bagi, kalau di tempat lain kadang dia segan, dia bagi kod-kod macam waktu dah habis. Saya pernah juga bagi tazkirah di satu masjid, dia bagi di atas meja itu ada lampu 3, hijau, kuning, merah.
Lalu saya tanya, ini meja hakim musabaqah tilawatil Quran ke? Tidak Ustaz Somad, sebab di masjid ini banyak ustaz yang bagi tazkirah tak tahu dia bila berhenti. Maka bila dah ada agak-agak cukup, kami hidupkan lampu kuning. Bila dah merah tu maknanya habis. Oh, ini saya dibagi waktu, kalau dah habis tolong bagi tahu supaya kita teruskan nanti dalam dialog insyaallah. Okey, next. Proses penciptaan manusia. Manusia ini diciptakan dari mana? Dia diciptakan dari nutfah. Selepas itu berubah menjadi alaqah. Alaqah artinya lengket, menempel. Sebab darah itu menempel di rahim. Selepas itu berubah menjadi mudghah. Mudghah seketul, segumpal, sekepal. Setelah itu berubah menjadi izam, tulang. Selepas itu tulang itu dibalut dengan daging. Setelah itu menjadi ansya'nahu khalqan akhar, manusia yang sempurna. Air, darah, daging, tulang dibalut oleh daging menjadi manusia yang sempurna. Semua manusia apapun suku agamanya, kita mesti ingatkan ini, menunjukkan bahwa kita makhluk yang sama, makhluk yang lemah, makhluk yang asalnya sama. Boleh kita tanya sesiapa pun yang angkuh, yang sombong, siapa di antara kita ni yang terbuat dari emas? Tak ada. Semua dari tanah, balik kepada tanah, masuk ke lubang tanah, dimakan cacing tanah. Apa yang kita sombongkan? Maka bila adik-adik jumpa orang yang sombong, bagi tahu dia, awak dari tanah, masuk ke lubang tanah, makan cacing tanah. InsyaAllah dia sedar atau dia marah sekali.